অনেক ঠকা Hi guys, lam subo toy sa norong na ani kadal vlog go bahai tong norok kha khayo kaham no tong na hine hingga ang bo kaham no hingga ang tabo kai fungai sri vlog start khayo hingga tini fungo ang tini fungni simi tam tam khaine joto share khaina bagai ang tabo fungni simi vlog start khaika hingga tabo hingga ang tini kai mulai mui songai janai hingga ang bahai kai songai joto share khaine norong no hingga mulai mui songmani hingga ang songmani jadi sa saya joto funung mane jadi sa saya joto comment ke sadi hingga norok songmani hai rok ungya hingga comment ke sadi bahai ke song joto comment khai kisa sadi ta ano hingga tai ang tabuk khai songnani bagoi snamui tonjak nge tabuk songnani ready khainai hingga norok kisa nai tongdi ang bahai ke song mulai hinggai norok songmani haida hinggai norok bahai ke song norok bo comment ke sadi hinggai norok songmani style khe angbo songai jai nainani hinggai tai tam khaine tini ni dino tam khaine joto share khai tongnai hinggai norok kisa choya sa kisa blog no nai jajak khangkai like khai di tai share khai rudi kisa hinggai tai subscribe bo khai khai kalang de asung no request norok no hinggai tini rok mulai kisa chikon hinggai ba ipo ake snamjak kara ke sujang no tai ese sunai mulai ba hagana mulai Abono tabu tai ese sunai har wajagan no kerek mulai rong waisa suai songa hin ke hawa jangai ulo boxa ka suai butui bai khe faste an thapa bo sidra khana mane watini bagai lepa me ong tong ha hinggai tini sile painai chongoi tongo tini le painai hai kadi tini fungai sri buja oi nai mas tabo ta fungni buja manta kuai jo to waroi chajak kusuboi kuai bahan kuai kumun haike chawoi khiklai jakta tamjani jakha haike chawoi nagi kusuboi oro wafine khibjak jemon borok wafine khibma hai bogda jakha na manda jakha phai saimia bufangni buthai krai paikha joto haike chamang moi kutuk saka hinggai tabukai somosor bai somruja goro hinggai tabukai berma rwnai ang berma khai chaita nakha berma chaita rwnai oro berma rwbai kha hinggai tabukai songgana bono kaham ke munrugana erporeo tam khaine norok phunungnai nai tongita norok yang khai sal kai phaikya asuk din wati phai tongmani hinggai sal tabuk se bufang ko tanung tongo chini no khai sal kana ne lero iko bufang ko tan kisan no jagi tha sal ka kha phung ka ham hinggai chini no kana gini ro hai ta kwai bulung amang hinggo khai kher joto nos tong mai khmui kuthung rok guys hinggai tabo mui songte ang tam khakat chano wa kada rikha hinggai tai engko tui khoka hinggai tabo mui box sajak bai ta hinggai mui khe hayung tong ha mui hor komung tong ta hor che thui thangka tabo se hot chunami rui engkoi ani busabo berainan thanjak bono bo thangai nai tugoi para para dio an to sungno se thangai berai tongoi kha hinggai nai tugoi mana harka hinggai mui hayung tong ta tabo hingke mairung budo gana mairung chomjak ake oro rinai abono engkoi bai khado mui rina bagai tabo khai ruson tok gana glass to dawoi hingkai amui bo tamo per perongkha hor komni bagoi
Oste खायजे mun tongsiya. Bonang tabo rusun toboi yunai. Tama. Oh ya, tongala. Orang pasti tong. Rusun coba mama. Ronani, thogoronani. Oh. 이렇게 아하영카 수비 부르자. Labu khai srapza tonoi tiklai sinai. Ni awan dromoi tiklai ahayongka bethep kai ke mai khulina jak. Mai jagrana muibo mungsano saijong jana hinai mui khaili ata suk sabai bo paile hangkai bai simino jala sinai jeng khong मूली की सब्जी mulai muy tes khai mulai bo ketal ba onek thoka ai songma rok jaja khanma rok kisa comment khai sadi hingkai jaja khangke ba like khai dita video no hingkai anglo onek thok jaka ai ke sombas aundur rugoi sombas ru khangkai thole thogo hingkai norok thok ja sami ata angle thok jago hingkai tao khai mai jaga na onek thok kamui mai chala ga jong